מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף ה' עמוד ב'. לאמיר א מינוט צוריק מישן צו דף ד' עמוד א'. לאמיר אנקוקן די לעצטע צוויי שורות. תנו רבנן, חייבי הדמין, א מענטש וואס זאגט, דמי עלי, מיין ווערט וויפיל איך בין אלס עבד, דעם סכום וויל איך געבן צו בדק הבית. אדער ערכין, א מענטש זאגט ערכי עלי, ווענדט זיך ווי אלט ער איז, ווענדט זיך צו ער איז א מאן צו א פרוי, דארף ער דארף ער געבן געוויסע נאמבער פון שקלים פאר בדק הבית. החרמין, והקדשות, צוויי וועגן ווי א מענטש קען מקדיש זיין א חפץ פאר בדק הבית. חטאות ואשמות, א מענטש וואס איז מחיוב צו ברענגען א חטאת, א מענטש וואס איז מחיוב צו ברענגען א אשם. עולות ושלמים, א מענטש וואס איז מנדר אדער מנדב פאר עולה אדער א שלמים, צדקות, ער זאגט צו צדקה, און מעשרות, אדער פון תבואה, דארף ער געבן תרומה, דארף ער געבן מעשרות, בכור, וואס ער דארף געבן צום כהן, און מעשר, אדער מעשר בהמה, און פסח אדער א קרבן פסח, לקט, שכחה ופאה. די אלע זאכן, אז דו האסט גענומען צו זיך די לקט, האסט גענומען צו זיך די שכחה, האסט גענומען צו דיך די פאה, וואס בעצם וואלסטו עס געדארפט לאזן אין פעלד פאר אן עני, אבער דו האסט עס גענומען צו זיך, זאלסטו וויסן, די גאנצע ברייתא, די אלע זאכן, ביסטו עובר אויף בל תאחר, אז דו ווארטסט צו לאנג, ביסטו עובר אויף א לא תעשה פון בל תאחר. די שאלה איז נאר וואס הייסט צו לאנג? אויף דעם האבן מיר שוין דערמאנט ס'דא פינף שיטות, האבן מיר געהאט אדער שלש רגלים, אדער שלש רגלים כסדרן, אדער נאר איין רגל, אדער צוויי רגלים, אדער נאר סוכות, דאס זענען געווען די פינף שיטות. על כל פנים וואס די ברייתא זאגט אונז, אז נישט נאר א נדר, נישט נאר א נדבה, דעמאלטס ביסטו עובר בל תאחר, נאר א גאנצע ליסט פון זאכן וואס דו ביסט אויכעט עובר אויף בל תאחר. און מיט דעם לאמיר צוריק גיין צו אונזערע גמרא, דף ה' עמוד ב' די ערשטע שורה. אויף דעם פרעגט די גמרא, מנא הני מילי, פון וואנעט ווייסטו דאס? פון וואו ווייסטו אז אנדערע זאכן איז אויך דא א פראבלעם פון בל תאחר? פארוואס? ווייל לאמיר אנקוקן א מינוט די פסוק. אין די תורה שטייט, כי תדור נדר לה' אלוקיך, אז דו גייסט מאכן א נדר, לא תאחר לשלמו, כי דרוש ידרשנו ה' אלוקיך מעמך, והיה בך חטא. איז זאגט די גמרא מנא הני מילי, ווי ווייס איך די אלע אנדערע זאכן איז אויך דא א פראבלעם פון בל תאחר? איז זאגט די גמרא אזוי, דתנו רבנן כי תדור נדר, אז מען קוקט אן דעם פסוק, לכאורה אין לי אלא נדר, דווקא ווען א מענטש זאגט הרי עלי, איך נעם אויף זיך איך גיי ברענגען א עולה, איך נעם אויף זיך איך גיי ברענגען א שלמים, און דעמאלס זאגט די תורה לא תאחר לשלמו, נדבה מנין, פון ווי ווייס איך א מענטש זאגט הרי זו, די בהמה איז מיין עולה, די בהמה איז מיין שלמים, פון ווי ווייס איך אז אויך ס'איז דא א פראבלעם פון בל תאחר? אויף דעם זאגט די גמרא, נאמר כאן נדר, דא שטייט טאקע נאר דעם ווארט נדר, אבער ונאמר להלן אם נדר או נדבה, אין א צווייטן פסוק זאגט אונז די תורה, ואם נדר או נדבה זבח קרבנו, זעה איך די נדר מיט נדבה זענען געקניפט צוזאמען, איז פאר דעם זאג איך דיר מה להלן נדבה עמו, אזוי ווי אין יענעם פסוק פארשטיי איך ווען די תורה זאגט מיר נדר, מיינט עס נישט נאר נדר, מיינט עס נדר מיט נדבה מיט דעם אויכעט, אף כאן, אויך אין אונזערע פסוק, נדבה עמו. ווען די תורה זאגט אונז כי תדור נדר, מיין איך נישט נאר צו זאגן ביי א נדר דא א פראבלעם פון בל תאחר, נאר אף כאן נדבה עמו, אז דו מאכסט א נדבה, א מענטש זאגט הרי זו, די בהמה דאס איז מיין עולה, די בהמה דאס איז מיין שלמים, זאלסטו וויסן האסטו א פראבלעם פון בל תאחר, אז דו ווארטסט צו לאנג, ביסטו עובר אויף א לא תעשה. איז די גמרא גייט יעצט ווייטער דרש'נען דעם פסוק, לה' אלוקיך, וואס לערנט וואס ליגט אין דעם ווארט לה' אלוקיך, אלו הדמין, הערכין, והחרמין, והקדשות, די אלע פיר זאכן, דער מענטש האט נישט קיין שום טובת הנאה דערפון, די דמין, די געלט, גייט צום בית המקדש, ביי ערכי עלי, געלט גייט צום בית המקדש, חרמין, הקדשות, דאס איז אלעס זאכן וואס גייען צום בית המקדש, ס'איז אלעס לה' אלוקיך, און דאס זאגט מיר דער פסוק, זאלסטו וויסן ביי די אלע זאכן, פון דמין, ערכין, חרמין, הקדשות, די אלע זאכן גייען לה' אלוקיך, און אז דו וועסט עס האלטן ביי דיך, און דו וועסט עס נישט געבן, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף בל תאחר. לא תאחר לשלמו שטייט ווייטער אין פסוק, זאלסט נישט פארשפעטיגן פון צו צאלן. לערן איך ארויס פון דעם, הוא ולא חילופיו, דווקא אויף די זאך וואס דו האסט געמאכט די נדר, דווקא אויף די זאך וואס דו האסט געמאכט די נדבה, אויף דעם איז דא א פראבלעם פון בל תאחר, ולא חילופיו, אבער נישט אויף די ריפלעיסמענט. ווי די גמרא גייט באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט. כי דרוש ידרשנו, אלו חטאות ואשמות עולות ושלמים, ווייל דער אייבערשטער וועט עס פאדערן פון דיך. וואס איז דאס? א חטאת וואס דו מוזט ברענגען, אשמות וואס דו מוזט ברענגען, א עולה, א עולת ראיה, א שלמים, א שלמי חגיגה, דאס זענען אלעס זאכן וואס דו מוזט ברענגען, און די אלעס ליגט אינעווייניג אין דעם ווארט כי דרוש ידרשנו. דו האסט א זאך וואס דער אייבערשטער מאנט פון דיך, זאלסטו וויסן דו האסט א פראבלעם פון בל תאחר, דו גייסט שלעפן, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לא תעשה. ווי רש"י זאגט שוין, מען דארף צולייגן נאך אנדערע זאכן, די בכור ליגט דא אינעווייניג, מעשר ליגט דא אינעווייניג, פסח ליגט דא אינעווייניג, דאס זענען אלעס זאכן וואס איז דרוש ידרשנו, דער מענטש האט א חיוב עס צו געבן, אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, רבי איד, דו האסט א חיוב עס צו געבן, און אז דו וועסט עס נישט געבן זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. השם אלוקיך, אלו צדקות ומעשרות ובכור, איז דאס צדקות און מעשרות און בכור, און רש"י באמת האט שוין געלערנט דעם ווארט בכור, איז רש"י מסתמא געהאט א אנדערע גירסא דא. איז ווייטער, די זאכן ליגן אלעס אין השם אלוקיך, וויבאלד ס'איז דא נאך פסוקים ביי צדקות, ס'דא נאך א פסוק ביי מעשר, וואס דארטן שטייט אויך השם אלוקיך, איז ווען די תורה זאגט מיר ביי אונז השם אלוקיך, וואס באמת דאס איז איבריג, ווייל די פסוק הייבט זיך דאך אן כי תדור נדר לה' אלוקיך, וואס דארף די תורה מיר נאכאמאל זאגן כי דרוש ידרשנו ה' אלוקיך, נאר וואס כ'בין עס מקיש צו דארטן איך לערן פון דעם צדקות און מעשרות ובכור. מעמך, זה לקט שכחה ופאה, א מענטש וואס האט גענומען צו זיך לקט שכחה אדער פאה, וואס דארטן שטייט אויך את העני עמך, זע איך פון דעם זאלסטו וויסן אז דו האסט גענומען צו זיך, וואס באמת וואלסטו עס געדארפט לאזן אין פעלד, נאר דו האסט עס גענומען צו זיך, זאלסטו וויסן אז דו שלעפסט עס און דו גייסט נישט געבן פאר'ן עני, זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תאחר. און די לעצטע ווארט פונעם פסוק, והיה בך חטא ולא בקרבנך חטא. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אפילו דו האסט א קרבן וואס דו ביסט עובר בל תאחר, דו האסט געשלעפט צו לאנג, ס'איז אדורכגעגאנגען שלש רגלים כסדרן, לפי יעדעם איינער ביסטו יעצט עובר בל תאחר, זאלסטו אבער וויסן, די קרבן אליינס איז א כשר'ע קרבן, והיה בך חטא, דו אליינס אלס מענטש, איך האב א פראבלעם, אבער ולא אבער לא בקרבנך חטא, די קרבן אליינס איז ווייטער א כשר'ע קרבן, אז דו גייסט יעצט גיין מקריב זיין דעם קרבן, אוודאי וועסטו קענען מקריב זיין דעם קרבן און ס'איז אלעס אקעי מיט דעם קרבן אליינס. אמר מר, לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין די ברייתא. לא תאחר לשלמו, איז געשטאנען די ברייתא לא תאחר לשלמו, האט מען געלערנט פון דעם, הוא ולא חילופיו, אז דווקא פאר אים, דווקא וואס איך האב מנדב געווען, וואס איך האב מנדב געווען אויף דעם איז דא א פראבלעם פון בל תאחר, אבער ולא חילופיו נישט אויפן ריפלעיסמענט. אויף דעם פרעגט די גמרא, חילופי מאי? געב מיך די משל, פון וואס רעדט מען דא? פון וועלכע סארט פאל זאגסטו, דעם קרבן אליינס, אויף דעם איז דא א פראבלעם פון בל תאחר, אויף חילופיו דארט נישט דא קיין פראבלעם. איז לאמיר אויסארבעטן פון וואס רעדט מען דא. אי חילופי עולה ושלמים. ווילסטו מיר זאגן אז וואס? דער מענטש האט געהאט א קרבן עולה, ער האט געהאט א קרבן שלמים, ס'איז געווארן פארלוירן. ער למעשה דארף דאך מקריב זיין זיין עולה, ער דארף למעשה מקריב זיין זיין שלמים, איז ער מחליט ער נעמט א צווייטן. שפעטער טרעפט ער זיין ערשטן קרבן, איז ווילסטו מיר אפשר זאגן אויף דעם זאגט מיר די תורה, אויף חילופיו, די ריפלעיסמענט, דער האט נישט קיין פראבלעם פון בל תאחר, און דאס קען איך שלעפן ווי לאנג איך וויל. אוודאי די ערשטע די דארף איך מקריב זיין, אבער די צווייטע עולה, די צווייטע שלמים, אויף דעם זאגט מיר די תורה ולא חילופיו, נישטא קיין פראבלעם פון בל תאחר. אויף דעם פרעגט די גמרא קען עס דען זיין? מיקרב קרבי, ס'איז א געהעריגע עולה, ס'איז א געהעריגע שלמים, מהיכי תיתי זאל איך זאגן אז אויף דעם נישטא קיין פראבלעם פון בל תאחר? מיקרב קרבי, דאס דארפסטו מקריב זיין אזוי ווי יעדע עולה, אזוי ווי יעדע שלמים, איז מהיכי תיתי וועסטו מיר זאגן דארטן ולא חילופיו? קיין פראבלעם פון בל תאחר נישט דא, דאס קען נישט זיין. אפשר לאמיר פרובירן עפעס אנדערש, אי חילופי חטאת, אפשר וועסטו זאגן ניין, וואס איז געווארן פארלוירן איז געווען א חטאת, איך האב געברענגט א נייע, למעשה פאר איך האב עס מקריב געווען האב איך געטראפן מיין ערשטן, בלייב איך יעצט איבער מיט א עקסטער קרבן, און אויף דעם וועסטו מיר זאגן אויף דעם נישטא קיין פראבלעם פון בל תאחר. אויף דעם זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, ווייל למיתה אזלא, די מינוט וואס איך האב א חטאת און נתכפרו בעליו, אזוי האט מען שוין געלערנט אין פסחים, די מינוט וואס איך האב אזא קרבן, איז למיתה אזלא, ס'גייט למיתה, קען נישט זיין די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו ביסט נישט עובר בל תאחר, יא אוודאי נישט, איך קען עס נישט מקריב זיין, איך קען גארנישט טון דערמיט, אלא מאי פון דעם קען מען דאך אויך נישט רעדן. אלא מאי חילופיו, נאר ווייסטו וויל די גמרא זאגן, איך האב עפעס א אנדערע געדאנק. דו ווייסט וואס מיינט חילופיו, וואס אויף דעם נישט דא קיין פראבלעם פון בל תאחר, אפשר מיינט עס חילופי תודה. אז איך האב געברענגט א קרבן תודה, איך גרייט מיך צו, דא איז מיין שעפעלע, דאס גייט זיין מיין קרבן תודה, און איך האב צוגעגרייט די לחמי תודה מיט דעם אויך, די פערציג ברויט. יעצט בין איך מחליט, דאס איז נישט אזא גוטע קרבן, לאמיר נעמען א אנדערע שעפעלע, לאמיר עס אויסטוישן, לאמיר מאכן תמורה דא. אפשר אויף דעם איז געזאגט געווארן די הלכה, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, דתני רב חייא, תודה שנתערבה בתמורתה, די תודות האבן זיך יעצט אויסגעמישט, איך בין געמיינט, איך וועל דא איך וועל זיין דער פרומער, איך וועל זיין די גוטע, לאמיר דא טרעפן א בעסערע קרבן, וואס אוודאי דאס טאר מען נישט טון, בין איך געגאנגען און איך האב אויסגעטוישט איין קרבן פארן צווייטן. אבער יעצט וואס איז געשען איז, זיי צוויי האבן זיך אויסגעמישט, און איך ווייס נישט וואס די ארגינעלע, און איך ווייס נישט וואס די ריפלעיסמענט. און נישט נאר דאס, ומתה אחת מהן, איינס פון זיי איז יעצט געשטארבן. אויף דעם זאגט מיר רב חייא זאלסטו וויסן, חברתה אין לה תקנה, דער וואס איז יעצט איבערגעבליבן דא, דער האט נישט קיין תקנה, ווייל איך וועל דיר מסביר זיין, היכי ליעבד וואס ווילסטו טון דערמיט? ליקרבה וליקרב לחם בהדה, אויב ווילסטו מיר פשוט זאגן, איינס לעבט דאך, אדער דאס די ארגינעלע אדער דאס די ריפלעיסמענט, לאמיר דאס מקריב זיין צוזאמען מיט די לחמי תודה, זאג איך דיר קען איך נישט טון, פארוואס? ווייל דילמא תמורה היא, אפשר איז דאס די תמורה, און תמורה קען איך נישט מקריב זיין מיט די לחמי תודה פונעם אנדערן, בכלל ס'קומט אן די לחמי תודה, אויב אזוי קען איך דאס נישט מקריב זיין. ליקרבה בלא לחם, זיי עס מקריב אנע לחם, קען איך אויך נישט ווייל דילמא תודה היא, אפשר איז דאס די קרבן תודה און איך מוז עס יא מקריב זיין מיט די לחמי תודה, און אז איך גיי עס טון אנע די לחמי תודה האב איך דאך גארנישט אויפגעטון. און פאר דעם זאג איך דיר, והא כיוון דלאו בת הקרבה היא, די תודה איז דאך אויך א קרבן וואס איך קען נישט מקריב זיין, אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, קרא למעוטי למה לי, ווען די תורה וויל מיר עפעס אויסשפארן, און זאגן חילופיו אויף דעם נישט דא קיין פראבלעם פון בל תאחר, למה לי, אויף וועם רעדסטו? פון א קרבן עולה א קרבן שלמים וואס איז געווארן פארלוירן קען איך נישט רעדן, ווייל מיקרב קרבי, א חטאת קען איך נישט רעדן ווייל ס'גייט למיתה, א תודה קען איך נישט רעדן ווייל איך האב נישט קיין וועג וויאזוי איך קען עס מקריב זיין. איז פרעג איך דיך, ווען דו זאגסט מיר לא תאחר לשלמו הוא ולא חילופיו, פון וועמען רעדסטו? אמר רב ששת, זאגט רב ששת, לעולם למעוטי חילופי עולה ושלמים. לאמיר צוריק גיין צום ארגינעלען פלאן. באמת קען זיין מען רעדט דא פון א חילופי עולה וחילופי שלמים. נאר וואס, אביסל אנדערש ווי מען האט פריער געוואלט זאגן. והכא במאי עסקינן, כגון שעברו עליו שני רגלים והומם. נישט אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, די עולה איז געווארן פארלוירן, די שלמים געווארן פארלוירן, און איך האב געברענגט א ריפלעיסמענט. דאס אוודאי, האסט געהאט א געהעריגע טענה, טענה געווען זייער גוט, מיקרב קרבי, אזא קרבן דארף מען מקריב זיין. נאר וואס מען רעדט דא פון א קרבן וואס איז שוין אדורך געגאנגען צוויי רגלים, דאס הייסט, איך האב מחליט געווען איך גיי ברענגען א עולה, איך האב עס צוגעגרייט, ס'איז אלעס פיין און וואויל, ס'גייט אדורך א פסח, ס'גייט אדורך א שבועות, אקעי, כ'האב נאך צייט, שלש רגלים, און למעשה יעצט והומם ס'האט באקומען א מום, בין איך געגאנגען וחיללו על אחר, האב איך גענומען א צווייטע און איך האב מחלל געווען דעם עולה אריבער צו דעם נייען קרבן, ועבר עליו רגל אחד, און יעצט גייט אדורך א סוכות. סלקא דעתך אמינא וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, הואיל ומכח קמא קאתי, וויבאלד דער קומט דאך ממש מכח דעם ערשטן, ער איז דאך מחולל געווארן, פריער ווען ס'איז געווארן פארלוירן, איז דער נישט איינס אנשטאטס די אנדערע. איך האב מיין ערשטע וואס איך האב צוריק געטראפן, און איך האב מיין נייע. אויף דעם האט די גמרא געהאט א געהעריגע טענה, זאלסטו וויסן, מיקרב קרבי דארפסט עס מקריב זיין. אבער דא, וואס איינס קען מחלל זיין אויפן צווייטן, די ארגינעלע האט באקומען א מום, און פאר דעם בין איך עס מחלל אויפן נייען קרבן, קומט דאך אויס מיין נייען קרבן איז א חלק פונעם אלטן. דאס איז דאס. הואיל מכח קמא קאתי, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן כמאן דעברו עליו ג' רגלים דמי. יעצט וואס ס'איז אדורכגעגאנגען פסח מיט שבועות אויפן ערשטן בהמה, ס'איז אדורכגעגאנגען א סוכות אויפן נייע בהמה, וואלט איך געמיינט און יעצט איז דאך אדורכגעגאנגען דריי רגלים, און וויבאלד די צווייטע קומט דאך מכח קמא, איז אדורכגעגאנגען א פסח א שבועות מיט א סוכות, און יעצט זאל איך עובר זיין, ווייל למעשה איז אדורכגעגאנגען שלש רגלים, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן קא משמע לן ניין, איך צייל נישט אזוי, די חשבון גייט נישט אזוי, זאלסטו וויסן הוא ולא חילופיו, אז איך האב געמאכט חילופיו, איך האב געדארפט מחלל זיין אויף א צווייטן, הייבט זיך אן א פרישע חשבון, הוא. ולא חילופיו, דער חילופיו הייבט אן נאכאמאל סוכות, פסח, שבועות, אדער אפשר אפילו כסדרן, מיט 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 סוכות אויכעט. איז דאס וואס די גמרא וויל אונז אויסלערנען, און דאס וואס זאגט די תורה איז, לא תאחר לשלמו, דאס גייט דווקא הוא, ולא חילופיו, נישט אז חילופיו איז נישט דא א פראבלעם פון בל תאחר, אוודאי חילופיו האט אויך א פראבלעם פון בל תאחר, אבער זאלסטו וויסן ער נעמט נישט מיט די זייגער פון ווי ער קומט, הגם אויפן ערשטן קרבן איז שוין אדורכגעגאנגען א פסח מיט א שבועות, יעצט אז ס'גייט אדורך א סוכות איז נישט קאנעקטעד צו פריער און פארדעם קיין איסור פון בל תאחר איז נישט דא דערווייל. פרעגט די גמרא א מינוט ולר' מאיר דאמר כיוון שעבר עליו רגל אחד עובר בבל תאחר מאי איכא למימר, לפי ר' מאיר די מינוט ס'גייט אריבער איין רגל גלייך ביסטו עובר, איז אויב אויפן פריערדיגן קרבן שוין אדורכגעגאנגען א יום טוב האב איך שוין עובר געווען, אויב ס'איז נאכנישט אדורכגעגאנגען נעמט ער נישט איבער דעם זייגער פונעם פריערדיגן קרבן, נאר פשוט יעצט ווען ס'ווערט די נעקסטע יום טוב גלייך ביסטו עובר בל תאחר. איז וואס די חידוש ווייטער פון די תורה? אז ס'הייבט זיך אן א אייגענע זייגער? יעדע קרבן די מינוט ס'קומט אן די ערשטע יום טוב גלייך ביסטו עובר. איז נעם איך דאך גארנישט מיט פון פריער. וואס קומט מיר ווייטער דא די תורה אויסלערנען? אמר רבא, אויף דעם ענטפערט רבא, הכא במאי עסקינן, כגון שהומם בתוך הרגל, מוז מען זאגן אז ס'האט באקומען א מום בתוך הרגל, וחיללו, און יעצט האט עס אויסגעלייזט דעם אלטן קרבן אויפן נייעם קרבן, ועבר עליו הרגל, און יעצט איז אדורכגעגאנגען, דער יום טוב פסח האט זיך געענדיגט. סלקא דעתך אמינא הואיל ומכח קמא קאתי, ווייטער, וויבאלד מ'האט דאך מחלל געווען פונעם ערשטן אויפן נייעם קרבן, און די ערשטע למעשה האט מען געדארפט מחלל זיין מיטן חול המועד פסח, קומט דאך אויס אז די ערשטע קרבן איז געווען שוין אנהייב פסח, און דער צווייטע קרבן איז יעצט צוגעענדיגט פסח, וואלט איך געמיינט סלקא דעתך אמינא הואיל ומקמא, הואיל ומכח קמא קאתי, וואלט איך געמיינט צו זאגן כמאן דעבר עליה כוליה רגל דמי, אקעי ס'איז אדורכגעגאנגען א גאנצע רגל, ווייל למעשה קומט דאך מכח קמא, קא משמע לן אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן ניין. ס'הייבט אן א פרישע חשבון, ולא בחילופיו. דער חילופיו וואס הייבט זיך יעצט אן, האט נישט קיין שום שייכות צו פריער, און די מינוט ס'גייט איבער נאכאמאל א רגל ביי אים, דעמאלס ביסטו עובר. אבער צו זאגן אז ער נעמט איבער דעם זייגער פונעם אלטן, דאס טו איך נישט, און דאס איז וואס די תורה וויל מיך אויסלערנען. והיה בך חטא, האט מען געלערנט אין די ברייתא האט די ברייתא געזאגט והיה בך חטא ולא בקרבנך חטא, זאלסטו וויסן, דיין קרבן איז אקעי, דו ביסט דער וואס האט א פראבלעם, איך האב עובר געווען בל תאחר, אבער מיין קרבן דאס איז בסדר, און אוודאי קען איך ווייטער מקריב זיין דעם קרבן. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא מהכא נפקא? לערן איך דאס טאקע ארויס פון דא? די תורה דארף מיר דאס זאגן והיה בך חטא און דיין קרבן איז אקעי אויף מקריב צו זיין? פון דא לערן איך עס ארויס? מדאחרים נפקא, איך לערן עס ארויס פון א גאנצן צווייטן פלאץ, פון אחרים. דתניא אחרים אומרים, יכול יהא בכור שעברה שנתו כפסולי המוקדשין ויפסל, וואלט געמיינט א בכור וואס גייט העכער א יאר, האט אזוי ווי א דין ווי א בעל מום, ויפסל, תלמוד לומר ואכלת לפני ה' אלקיך מעשר דגנך תירושך ויצהרך ובכורות בקרך וצאנך, זאגט מיר די תורה, מקיש בכור למעשר, מה מעשר אינו נפסל משנה לחברתו, אף בכור אינו נפסל משנה לחברתו. וויבאלד די תורה שטעלט אונז צו די צוויי זאכן, איך האב די בכור און איך האב מעשר, אזוי ווי ביי מעשר ווייסן מיר, אפילו ס'גייט אריבער א יאר, ס'מאכט גארנישט, אויב אזוי לגבי בכור זאג איך די זעלבע זאך, ס'גייט אריבער א יאר, אינו נפסל. און אויב אזוי פרעג איך דיך, אז איך זעה ביי בכור ס'גייט אריבער די צייט, און ס'ווערט גארנישט פאלש מיטן בכור אליינס, נאר אוודאי קען איך עס ווייטער מקריב זיין, שפעטער די כהן קען עס עסן. אויב אזוי זעה איך דאך שוין פון דא פון אחרים, והיה בך חטא, אבער ולא בקרבנך, די קרבן וואס ווערט צו אלט, פארלירט נישט אין זיין שוויות, פארלירט נישט אין זיין כשרות, וואס דארף איך עס לערנען פון דעם פסוק? ענטפערט די גמרא ניין, איצטריך, סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן הני מילי בכור, דלאו בהצעה הוא, ס'איז נישט קיין כפרה, ס'איז נישט גארנישט, ס'איז פשוט א מתנת כהונה וואס איך געב פאר'ן כהן, אבער ס'איז נישט קיין כפרה, ס'איז נישט קיין דורון, ס'איז גארנישט. אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס איך זאג אקעי ביי בכור, ס'איז געווען צו שפעט, נו, נישט געפערליך, די קרבן איז ווייטער א כשר'ע קרבן, די בכור איז ווייטער כשר'ע בכור. אבל קדשים, ביי עולה שלמים יעדע אנדערע קרבן, דבני הצעה נינהו, וואס קומט אלס כפרה, ס'איז אלס דורון פאר'ן אייבערשטן, אימא לא לירצו, וואלט געמיינט אז איינמאל ס'גייט אריבער די צייט, עבר זמנם איז בטל. פאר דעם זאגט מיר די תורה קא משמע לן זאלסטו וויסן ניין, והיה בך חטא, דו רבי איד וואס דו האסט פארשלעפט, דו האסט עובר געווען, די קרבן אוודאי קענסטו ווייטער מקריב זיין, און ס'איז גארנישט פאלש מיטן קרבן אליינס. פרעגט די גמרא ווייטער ואכתי מדבן עזאי נפקא, כ'קען די דין לערנען פון בן עזאי, דתניא בן עזאי אומר, אותו מה תלמוד לומר, די תורה זאגט אונז, ואם אכל יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי, א מענטש האט א קרבן שלמים, וואס נארמאל מעג עס עסן פאר צוויי טעג מיט איין נאכט, איז ער געגאנגען און עס געגעסן ביום השלישי, זאגט די תורה אונז זאלסטו וויסן לא ירצה המקריב אותו, לא יחשב לו, פיגול יהיה, די גאנצע קרבן איז גארנישט ווערט, אז דו האסט עס געגעסן לאחר זמנו, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך איז גארנישט ווערט. איז זאגט בן עזאי, אותו מה תלמוד לומר, די ווארט אותו לכאורה דארף איך נישט האבן דא, די פסוק וואלט מיר פונקט אזוי גוט געווען אן דעם ווארט אותו. נאר וואס לפי שנאמר לא תאחר לשלמו, די תורה זאגט אונז דאך ביי א קרבן, זאלסטו וויסן לא תאחר לשלמו, פארשפעטיג נישט. שומע אני, אף מאחר נדרו, בבל ירצה, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אז דו ביסט יא געגאנגען און דו האסט יא מאחר געווען, אפשר איז ווייטער בל ירצה, די גאנצע קרבן איז גארנישט ווערט. אזוי ווי דו זעסט ווען דו עסט אויף א צייט וואס דו טארסט נישט עסן, דו גייסט חוץ לזמנו, די גאנצע פסול, די גאנצע קרבן א פגול'דיגע קרבן, ס'איז פסול, אפשר דא אויך דו ביסט געגאנגען חוץ לזמנו, דו האסט נישט אריינגעכאפט די שלש רגלים, איז א צד צו זאגן בבל ירצה די גאנצע קרבן איז גארנישט ווערט. תלמוד לומר אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אותו, אותו בלא ירצה, ואין מאחר נדרו בלא ירצה, א מענטש וואס פארשפעטיגט זיין קרבן זאלסטו וויסן, ער פארלירט נישט זיין קרבן, די קרבן איז ווייטער א כשר'ע קרבן. איז פרעג איך דיך, וואס קומסטו מיר צו זאגן, והיה בך חטא ולא בקרבנך, לכאורה דא קען איך לערנען דעם זעלבן לימוד, אזוי ווי בן עזאי זאגט, פונעם ווארט אותו. ענטפערט די גמרא אלא בך חטא ולא באשתך חטא, וואס איך מיין צו זאגן איז נישט אז דיין קרבן איז נישט קיין כשר'ע קרבן, אוודאי דאס ווייסן מיר אז א קרבן איז א כשר'ע קרבן אפילו דו ביסט געקומען נאכן זמן, ולא באשתך חטא, זאלסטו וויסן ביי דיין ווייב וועט גארנישט געשען, פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, הואיל ואמר רבי יוחנן ואיתימא רבי אלעזר, אין אשתו של אדם מתה אלא אם כן מבקשים ממנו ממון, ואין לו, אז א מענטש גנב'עט, א מענטש גזל'ט, און מען קומט אים מאנען צוריק זאכן, און ער זאגט כ'האב נישט, זאל ער וויסן זיין עונש אויף דעם איז אז אשתו מתה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אם אין לך לשלם, מען רעדט צום גזלן, אז דו קענסט נישט צאלן, למה יקח משכבך מתחתיך, פארוואס ווילסטו צוקומען צו דעם, און שפעטער וועט מען צונעמען דיין ווייב פון דיך? איז אימא בהאי עוון דבל תאחר נמי אשתו מתה, וואלט איך געמיינט און דא איז אויך דא די זעלבע זאך, אז דו פארשפעטיגסט, דו קענסט נישט צאלן, דו צאלסט נישט, אויב אזוי וואלט איך געמיינט אויף דעם איז אויך געזאגט געווארן זאלסטו וויסן אז אשתו מתה. קא משמע לן אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן והיה בך חטא ולא בקרבנך חטא, דיין קרבן איז ווייטער א כשר'ע קרבן, און אז דו קענסט גיין ווייטער מקריב זיין דיין קרבן, איז עס נישט כאילו ביסט א גזלן און דו קענסט נישט צוריק צאלן און שטייסט יעצט באנקראט דא, וואס אויף דעם קומט זיך דיר טאקע מיתה פון דיין ווייב. נאר זאלסטו וויסן והיה בך חטא דיין קרבן איז א כשר'ן קרבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן למעשה אז דו קענסט צוריק צאלן וועסטו מוזן מקריב זיין דיין קרבן, און דורך דעם וועט דיין ווייב אויכעט לעבן, זי וועט נישט שטארבן. איז דאס וואס די תורה וויל מיר זאגן, והיה בך חטא, דיין קרבן איז טאקע א פיינע קרבן, און דורך דעם ולא באשתך ואין אשתך מתה און דיין פרוי וועט נישט שטארבן.